hayi man hey hlo Khatebe hayi Mfondini man Ndikhaba jani ngaleli hlobo Mfondini kwakho ya Khatebe ya phakama Mfondini man phakama kwenzeka ntoni Mfondini pholile mna ndiyazi abantu abaninzi baninenza ixeleko Mfondini phakama khawume ngenyawo man kwenzeka ntoni uyanibona bakhange ndihlale nohlala suka straight emsebenzini afika endlini ndabeka isikhaftini akandikhule nokhulula ndiza straight kuwe Mfondini ufonele kwenzeka ntoni Mfondini man Folele mfethu ufolele ha phokomeldini kwenzeka ntoni Khatebe thetha nam yazi mkhulu wami ndiyakuthanda wena yazi ya mna nami yayazi njena yaphangelela awungcolanga yazi uThixo I wish God can bless you because wena yamazi umuntu sho mna nam yabo le lapha endlini andihamba ndinyoka mna nyoka mniyale nyoka man ukhala bathi kodwa so nindoda agqibeleni so endikhali anebo uthi kwenzeke ntoni Mfondini uthini uSam engayazi ba ubomi mna yazi wathi Yesu msiyana umuntu akujikela ingakakina kathathu ngoku hayi man Khatebe ayikaki ethethe egolgotha lona le bakhona abantu umbethelele emnqamlezweni okay le yasekhaya ngikhabela ngaphandle xa bekutheni akusoza mana yenza amalonto Sam lo umgcinele indlu engekho apha wahlala apha exactly ufika nogumbe apha ukhade le ndlu ibambe kunogumbe wenjenje khomona kumbe uyakukhupha ambiza Sam andiyazi nenzeni Yosemina xa ndingayisho barongo hayi man ihlo man anikwazi unjena man ihlo jonga wena funda ukubona wena funda ukubona siyana Mfondini Sam mamela man Mfondini uze kumumsiyana okanye uze kulentwana mamela kaloku mamela xa kaloku Mfondini mna ndikhawuleze ndingena endlini kwinto endiyenzayo apha ndifumana icall yava uRhadebe ndiyakonyanya wena mamela Sam undenzela icall uyava uyakhala and ke ngoku uyayiveza nawe lento uyenzayo into bangaba ningathi uyamkhupha apha endlini but ke ngoku andiva kahle because uthethe khala uba aphinde andiyazi mani ithini kahle ndizosabela loo nto apha uthi ndimkhuphela nto uthi ndimgxothela ntoni xa ekubalisela yena bawukazi Ndisiphi esi siphetshi and then into nobuye msinyane ungathi uyoyenza into kutya na umntakwenu uhleli pha ekitchen ngoku into efika ithini leyo koko bethe uzondincinda ndimvile ethe nomeza besithi ekwandifumana uzondishobanisa nokuphula into ngondiyamoyika kam ubana hayi uyavuya kwam apha masambe uyenza into kutya izandla bephambi kwakho bhoza uqala ngawo uyamazi ungxaki hayi dlula wena kodini wena ngabanisayo mna xa ndinayo imali ne ndamnika ndone wothathi i-10 eyi-1 athenga imovite bomi bam kabekani ndabchitha i-10 imovite sondilo le 10 rand andiyitsho but banxekile mbona umsindo wakhe siyana le ntwana lena apha ndiyayicingela njengayihlowu iyandicela le ntwana kahle hayi ihlowu khandizame mani ngenantsika ngerumu ndaqonda mani bendikhe ndamqhumisela uyakhumbula ndijuluka nam ndiyiboleke le ntwana le room
le ntwana ayiyo efaka amadoda amabini apha endlini. Rhatebe uphindile Rhatebe Ndiyakuxelela mna ndifike apha kupetwana ngamadoda amabini Rhatebe endlini yam. Nuka into endingayaziyo ngokwapha. Ndakhe ndayenza loo kwakho wena Castells. Andiyifuni. Ndakhe ndayenza kwakho. Okay mamelani Apho uMasikole lenze into eyi-1. Ndiyamethisa. Ndisusa bani le ntwana lapha emva kwam. Le ifuna undifake ihamende wamile. Susa yona ndithi uMasikole uyayenza after 9. Bametha endlini. Iyakhala bhuti. That thing. Bayenze phi after 9? Bayenze phi after 9? Bot. Hayi man Rhatebe Mayihlale phaa le ntwana nobubhodi bayo ndiyigxothile ngolu hlobo msiyana. Mamela kaloku Sam. Ndiyigxothile. Yabona ngoku into eyenzekayo ngoku jonga abamelwane Ndibakhathalelanga. sebethe ntari indlebe ngoku Molweni, abamelwane sister. ngoku uzawuva ngomso nangomso sebereka amanqangisa ngeendaba zalapha Mamela. masingene nendlini man Siyana Siyithethe kakuhle le nto man ndikubalisele andizalana kakhulu nale ntwana. hayi Umama qha. Hayi mna ndisukele eXesi mntakwethu kilali kadwashu. Le ntwana yaseqoqodana. Ngibile mna hamba kwetini. masingene nendlini man Maka- siyithetheni isintu le nto Bhuti Mxelele man Sithetheni umntu le nto. Ayida uyangena msiyana okanye uyasheka. Le yona Sithetheni umntu le nto. Bhuti sithetheni umntu le nto. Izawuhlala phandle le ntwana. kodwa nizalwa ngumama omnye notata omnye nina mama omnye matata omnye my leg yo my foot kwetini. Yaka Get up. khathelelanga. hayi Rhatebe Bhuti laqala bhuti. hayi man Hey. Nqandeka Rhatebe kufuneka uzithobe kaloku xa wenze into erongo ngumna kwenu awukwazi ukwenza ngolu hlobo Rhatebe uzawuthini ke ngoku uyagxotha ngoku andinandawo nam kwam ndiyazi ke uba uzawuyaphi uzawuthini ngoku Hayi ndazibona nditheni. kumele uzithobe Imbacu mna emhlabeni. Abantu baleliye bathi yimbacu. So nobani Ayikho loo nto. Ngaba nifile. Khani ibani nizigome sana. Khani ibani nizigome. No, you don't mark myself kaloku. Kanye ngandifuni nonke. Rhatebe ayisosisombululo esi Rhatebe Oh, right. izinto zikuxakile Rhatebe Right. awukwazi mani usisombulula ngozibulala Cela uthatha umphefumulo wawo ndiko. Sibulale Rhatebe, sibulale. Nonke niyafuna. Rhatebe, sibulale, sibulale. Ha? Tata Rhatebe, sibulale. Yazi John funa yenze obushwari saniyev. But eli limnyama. Fuli brand eli brown sale man ndithathe ebona eli brown. Khale right ngibulala ndife. Don't mark. No. Muslim Evanas card first to me she Anana Jona mnyathelo satana Tumeni nivu ye kanana Dlalela ferry yo satana Story time ubaselekile Just kizo ubaplakile Suka mama ngokubuyile Malume uqumbele swekile Pethu Rhatebe uliuqumbile Umezo bashekishile Leta kapi Ukhazulile Khangela utalo kebalekile Uyazijola. Awulu. Uyazijolayo kwethi. Yo tyango. Utyapha kuba phephi umntwana. Anditshilo kwethi. Anditshilo kwethi. Athi nam ngenye imini. Jonga andiphindi ndipheke. Le nto pheka le caba ngoku ingathi awunafo bathathwa ndoda engena mfazi. Bantu jonge phila. Awu, awulu. Yo tyango. Oh, I got I'm not sure. Baby, I'm not like I feel like when I'm done yan like you try and pretend when Umuntu wami opretend abanantsika no feel. Kabakuphe entweni yami nawe. Uyaqona? Uyayazi ndikuthanda kujabule nje. Hayi ndikuthanda kodlula size umuntu wami. Kupho feel aba subafaka entweni yami nawe. Uyaqona? Wena lo usisitya sami somvu. Uyavaba? Ungumvungulo wami wepizza wena. le bithe Umuntu wami ndiyaya lento ndiyithetha. Iva mna nawe kaloku sisemathandweni. Uyaqonda? Semathandweni mna nawe kumfula wothando siyantyumpantyumpeka. Esiziki thini sebomvu yona inhliziyo. Kulana kuthiwa iValentines. Okay, babe, if you uyandithanda nyanyane, undithanda nyanyane mose. You will do anything for me. Umuntu wami ukayeko anything. Thetha umuntu wami into ndiyakuthanda ma. Ndiyakuthanda. Okay. Nditshate ke. Ndikushate? Yena ntsika.
Uthetha kule 2 minutes mna nawe sidibene ngayo sofuna shati. 2 minutes yanucleus nantsika sofuna umtshato. Andikaqwebi nemali le yelobolo mfondini. Sofuna into enkulu engaka umtshato. Baby Jonga, Mamela, I don't have a problem with lobola. I feel like ilobola is doing it. Diatengwa, mining it in diatengwa. So I don't mind. As long as I have my problem next to it, I'm happy. Like you're getting right. Uzoganzi? Yeah, Hey. Mntana ndini. Sode ungafuni ilobola. Into lento ingxameleyo. Ayikho nto phezu kwayo wena. Sese. Ndiyacela mntakatata yini nantsika. Ndiba ngabi ngapha. Nifaka impumu endabeni zomzi wam. Nifaka amazipho khangela. Mntasekhaya okwandibona mna ndingena ekamereni ndityhile iingubo zakho phaa ulele nojongijongi ndanijonga uba nenza ntoni phaa ninxibe njani nenza ntoni kanjani sisi okwandibona ndisenza loo nto hayi mntakatata zange ndakubona ke ngoku phuma ke kwezam phuma sisi kwezam azibayawuzala ngomoni nantsika konkomo ngandawa azidala ingxakana xa into azokwenza before sizala ingxakana esitshatile kaloku baby funeka esitshatile kaloku umntu wam umtshato lo yinto enkulu okokuqala inkulu gqithi gcwele ibhafu jonga ke ngoku yes into ezovuneka ukuqala kalo ilobola le into funeka zihambe ngesiko ufike onantsika bakho apha uyava ufike omalume bakho apha uxoxe indaba zamalobola I don't mind andinamngxaki ngemlobola mna masitshate qha uza kwenzeka umtshato uyayibona ke laa nto bendisida undithanda ndiyakuthanda ndiyakuthanda wena bubondithanda buzawuthi sawutshata umntu wam akekho umntu endake ndamthanda kodlula wena uyaqo uza kwenzeka umtshato ngexesha elifanelekileyo awungakhathazeki sukhathazeka mntu wam yho sukhathazeka mntu wam yeva Masimpika Muslim Evanas card first to me Anana Jona mnyatelu satana Tumeni nivu ye kanana Kyalela feri yo satana Story time ubaselekile Jaskizo ubaplaki Shuka mama ngokubuyile Malumu kumbe liswekile Petrate ya buli ukumbili Umezo bashekishili Leta kapili Ukasubili Kangelutano kebalekile Bathi ke mfondini yazi abantu xa bezalana akufunekanga manqathi baba bazawude bachwithane ngoku mfondini Exactly. Noba imeke injani kuyafuneka mfondini ke kuthethathethana ndiyakubona nezinto ingathi ziyakusinda Ejonga benza zokuka mbambisa apho tamsi mntana ungabeka phantsi utsho njani banjanisinda ke ngoku kodwa uphino nibambile Fondini kaloku ezingalo fondini ayizongalo zophatha imidudla nemithwalo fondini kaZahara ezingalo zingalo zosebenza farmer brown seqotywa pha fondini fondini khala uncame ke madoda uThixo aligcine alilondoloze ombeni wonke ndeni niphatha ngayo mna nabo mama yazi mama mjongile likhulu kodwa ke xa sesithethe inyani Rhadebe bekumele uba at least nawe umcengile mani umntakwenu mureni ke ngoku le soze yazi some of the blood flocks they fly together but kangayenzi together yena komo semini ngithini ke ndithi sorry Sam ojumpa high ndimnenqa inyawo okusalayo ngumntakwenu fuck that what's the fuck ke ngoku yimani uzawuthini ngoku ke ngoku uzawuthini ngoku because ke ekugqibeleni fondini udinga indawo yokuhlala awuzukwazi uhlala bana fathezi sayapha bamba apha sayapha thatha izimpahla phambeni ngiyasichithela impahla wenza ntoni ndizithini thatha izimpahla ubeke phaa unibuze non-stop babi ibhiya le buzeganga thatha impahla thezi uhambe nazo uzibeke phaa ndiyeza khawuleza ngoku ndiyakuthuma utsho ubufunula siye top to top boy theka nto leyo hamba ndokutheni njena nje uthezi ize yam ayikho right ngolowa tu ngoku Rhadebe khawutsho fondini awukhange undixelele uba uzawuhlala phi manje uzawuhlala phi ngapha because ndikuxelele kwam usibalikazi wam uhlala phaa ngoku nabantwana bakhe baphaa so andinayo indawo mna andiyazi ke ba uzawuthini mfondini yandikhathaza into yoba ube ngudwala apha esithubeni mfondini uhamba uhlala kule mizi uncucalaza hayi mani so iquza ndim kamna ndingenalo madoda
indlela engiqhuba ngayo le is fine but uThixo ukhona andilondoloza nami ndiyazazi ndiyaphi ndihlala phaa ndizawungena awungena masonibona non-stop masambe wena uba uyandikhala mhlawumbi awufuni wena uyapritenda ne So uzoyohlala phaa. ndiyaphana bantu abandaziyo bantu abandithandayo Masambe. mntaka yakhambe ndibonya benye Mahlale nje